Nyob zoo os cov phooj ywg sawv daws, hnub no es tshav tshav ntuj thiab kuj sov tsawv lawm thiab, tsis tau kev mus qhov twg li nawb. Kuv kuj muaj ob peb tsob nyuag ntoo nyob nram kuv qab tsib taug thiab ces kuv tuaj nyob nram kuv qhov nyuag qab tsib taug nram no es yuav tuaj coj nej thiab peb nrog Yahshua lawv mus ua num nawb. Hnub no peb yuav tuaj nyeem Yahshua txoj lus ces cuag li peb nrog Yahshua mus ua num na. Es nej los nrog kuv thiab peb nrog Yahshua lawv mus, seb lawv mus qhov twg rau qhov twg. Hnub no peb yuav los saib nyob rau ntawm Malakaus tshooj 2 nqe 13 mus. Muaj ib hnub Yahshua lawv rov qab mus nram ntug hiav txwv Kalilais, muaj ib pab neeg tuaj nrog tuaj cuag nws, nws qhia lawv. Thaum Yahshua tab tom mus, nws pom ib tug txiv neej sau se zaum ntawm lub rooj sau se. Tus ntawd yog Alafais tus tub Levis. Yahshua hais rau Levis tias, Koj nrog kuv mus ua kuv tus thwj tim. Levis txawm cia li sawv tsees nrog Yahshua mus. Tom qab ntawd Yahshua mus noj mov hauv Levis tsev. Cov neeg sau se thiab cov neeg muaj txim ib yam li tej neeg sau se muaj ntau leej nrog Yahshua mus. Lawv cov ntawd muaj ntau leej nrog Yahshua thiab Yahshua cov thwj tim mus noj mov ua ke. Cov xib hwb uas qhia txiv Yahweh txoj kev cai uas yog cov Farisis pab, muaj qee leej pom Yahshua nrog cov neeg muaj txim ntawd thiab cov neeg sau se noj mov ua ke. Lawv nug Yahshua cov thwj tim hais tias, Ua cas Yahshua nrog cov neeg sau se thiab cov niag neeg muaj txim noj mov? Yahshua hnov lawv nug li ntawd, Yahshua teb hais tias, Cov neeg tsis muaj mob yeej tsis mus cuag kws tshuaj, tsuas yog cov neeg muaj mob thiaj li mus cuag kws tshuaj xwb. Tsis yog kuv los hu cov neeg uas lawv hais tias lawv yog neeg zoo, tiam sis kuv los hu cov neeg muaj txim. Muaj ib hnub Yahshua lawv thiaj li taug kev rov qab mus puag nram ntug dej Kalilais thiab muaj tib neeg coob coob tuaj ces Yahshua thiaj li mus qhia cov tib neeg ntawd. Thaum lawv tab tom taug kev mus na has ua ciav lawv pom ib tug neeg sau se zaum ntawm lub rooj uas nws tab tom sau se. Ces Yahshua txawm hais rau tus ntawd hais tias, Koj cia li nrog kuv mus thiab nrog kuv mus ua kuv tus thwj tim. Nws yeej tsis yig li, nws tseem tab tom mus ua nws txoj hauj lwm uas sau se rau tej nom tej tswv. Ntawd yog sau se rau nom tswv na. Twb tsis yog Yahshua mus hu nws tom tsev lossis mus nrog nws tham tom tsev es no kom nws nrog Yahshua mus lauj. Yahshua mus ntsib nws ntawm lub rooj, nws tseem tab tom nyob ntawm lub rooj sau se, nws tseem tab tom ua nws tes dej num uas tuaj sau se rau tej nom tej tswv. Tiam sis Yahshua hais tias, Koj cia li nrog kuv mus ua kuv tus thwj tim. Nws cia li sawv tsees thiab tso plhuav nws tej num uas sau se ntawd tseg. Nws yog ib tug uas mloog lus kawg nkaus li. Yog li ntawd kuv ntseeg hais tias yeej yog Yahshua xaiv nws lawm, nws thiaj li tso plhuav nws tes num ntawd tseg. Tiag tiag mas yuav tsum yog mus nrog nws tham tas ces cia nws ua hauj lwm kom tas hnub ntawd nws mus tsev lawm tso, es nws mam nrog yus mus mas thiaj li. Raws li peb ua hauj lwm hauv ntiaj teb no, kam noj kev haus ua yam twg los yog peb mus ua ib txoj hauj lwm lawm na, ces nws yuav tsum zoo li ntawd. Tiam sis tus no, Yahshua mus hais li ntawd rau nws, nws cia li sawv tsees nrog Yahshua mus tam sim ntawd. Tom qab ntawd Yahshua lawv thiaj li mus noj mov hauv nws tsev. Cov neeg uas sau se thiab no Yahshua cov thwj tim, lawv mus noj mov hauv tus sau se ntawd tsev. Thaum lawv mus noj mov li ntawd lawm, cov Farisis pom Yahshua mus nrog cov neeg sau se noj mov ua ke. Cov Farisis mas lawv suav hais tias lawv li lawv yog neeg tsis muaj txim no, lawv yog neeg dawb huv thiab neeg ncaj ncees, lawv yog neeg tsis muaj txim. Ho cov neeg sau se mas lawv suav hais tias cov neeg sau se ntawd mas yog neeg muaj txim, lawv suav li ntawd. Ces Yahshua lawv cov thwj tim thiab Yahshua lawv mus noj mov hauv cov neeg, mus noj mov hauv tus neeg sau se ntawd tsev thiab tseem muaj ib co neeg sau se nrog lawv mus ua ke thiab, mus noj mov ua ke hauv thiab. Thaum cov Farisis pom li ntawd lawv thiaj li hais tias, lawv thiaj li hais rau Yahshua cov thwj tim hais tias, ua li cas es nej tus xib hwb es nws twb hais tias nws yog no txiv Yahweh leej tub no ne, nws yog tus cawm seej no ne, nws yog tus uas txiv Yahweh xa los cawm neeg ntiaj teb no ne, ua cas nws tseem nrog cov niag neeg sau se thiab cov niag neeg txhaum neeg muaj txim ntawd ua ke thiab tseem mus nrog lawv noj mov ua ke thiab? Lawv thiaj hais li ntawd rau Yahshua cov thwj tim. Thaum Yahshua hnov li ntawd lawm, nws thiaj li tig mus hais rau cov ntawd hais tias, kuv los hauv ntiaj teb no, tsis yog kuv los nrhiav cov tib neeg uas nws hais tias nws twb zoo zoo lawm, lossis nws tsis muaj txim li. Kuv tsis yog los nrhiav cov neeg zoo. Kuv los hauv ntiaj teb no kuv tsuas yog los nrhiav cov neeg uas muaj txim xwb. Tus neeg uas nws tsis muaj mob nws yeej tsis tas yuav mus cuag kws tshuaj li, rau qhov nws twb tsis muaj mob nws mus cuag kws tshuaj ua tus dab tsi? Yuav tsum yog tus neeg muaj mob thiaj li mus cuag kws tshuaj xwb. Yog li ntawd kuv los hu cov tib neeg uas muaj txim, rau qhov Yahshua los hauv ntiaj teb no, kom peb nco ntsoov tias nws tes num los hauv ntiaj teb no yog nws los ua ib teg num uas zoo kawg nkaus, los ua ib teg num uas zoo kawg nkaus los txhiv cov tib neeg uas dab Ntxwg Nyoog muab khi cia lawm, los tso neeg ntiaj teb kom dim rov qab mus cuag txiv Yahweh, los ua tus tsiaj los tuag theej txhoj kom peb txhua tus dim mus cuag txiv Yahweh. Thiab nws los hauv ntiaj teb no yog nws los nrhiav cov tib neeg uas no muaj txim xwb. Nws los zam txim rau lawv. Tsuas yog cov tib neeg uas muaj txim thiab cov tib neeg txhaum thiaj los cuag Yahshua xwb nawb. Cov tib neeg uas nws hais tias nws zoo zoo lawm nws yeej tsis los cuag Yahshua ib zaug li. Raws li Yahshua hais ntawd, tus tib neeg uas nws tsis muaj mob es nws muaj qab hau dab tsi mus cuag kws tshuaj, nws twb tsis muaj mob ne. Yog li ntawd, koj thiab kuv peb puas yog cov neeg muaj txim thiab? Lossis peb yuav hais tias peb twb tsis muaj txim thiab no? Kuv qhia rau nej thiab qhia rau kuv thiab qhia rau peb sawv daws hais tias, txawm yog sim neej peb yeej tsis tau ua txhaum ib qho li cas li los peb yeej yog neeg muaj txim. Hauv ntiaj teb no ces no qhov uas luag yuav suav tau txim rau yus ces ib qho ces yuav tsum yog yus mus ua tub sab tub nyiag na, lossis yus mus ntaus tib neeg na, mus tua tib neeg na, lossis mus deev luag poj luag txiv na. Tej zoo li no mas luag thiaj li hlawv vaj hlawv tsev, ua tej yam hais tias tsis zoo no los mas, ntawd mas luag thiaj li ntes yus thiab luag thiaj suav txim rau yus. Tiam sis yog koj tsis ua tej zoo li ntawd es koj yug los ua neej nyob rau ntiaj teb no, koj yeej niaj hnub mus khwv noj khwv haus, rov los vaj los tsev, tsis hais ua liaj ua teb, mus ua laj ua kam hauv tej chaw ua laj ua kam, es koj sawv ntxov tsees koj mus, yog nyob rau lub ntuj uas ua liaj ua teb los sawv ntxov tsees ces no ua tshais noj ntim su, mus ua liaj ua teb tsaus ntuj rov los tsev, ua li ntawd tas koj lub neej xwb. Lossis nyob teb chaws uas muaj laj muaj kam ua los sawv ntxov tsees ces no sawv los tu cev, ua noj ua haus ntim su mus ua hauj lwm ib hnub ib hnub rov los tsev xwb, es koj txhob ua phem rau luag ib leej ib tug twg li. Koj txhob mus ua tub sab tub nyiag, koj txhob ua phem rau luag ib leej ib tug twg li ces no koj yog ib tug neeg uas yeej tsis muaj txim li no na, raws li neeg ntiaj teb suav na. Tiam sis ntawm txiv Yahweh sab nws saib tuaj mas, txawm yog koj yuav ua zoo npaum li cas los koj yeej tseem yog neeg muaj txim, rau qhov koj yog roj ntsha los ntawm Adas, los ntawm Adas thiab Iv nkawd. Txawm yog koj sim neej koj yuav tsis tau ua ib qho txhaum li los koj yeej yog neeg muaj txim. Txiv Yas Vees yeej suav li ntawd na. Yog li ntawd, peb txhua tus puav leej yog neeg muaj txim. Txawm yog peb yeej tsis tau ua ib yam qhov twg txhaum leej twg li, peb yeej tsis tau cem ib tug tib neeg qhov twg li, peb mas ua siab zoo kawg nkaus, peb mas mus kev nyo hau nyeg thiab taug kev ncaj nraim xwb, yeej tsis ua phem rau leej twg, yeej tsis ntsia leej twg thiab tsis tsa ncauj cem leej twg li los peb yeej yog neeg muaj txim. Tus uas nws paub hais tias nws yog neeg muaj txim es nws los cuag Yahshua, mas Yahshua yuav zam nws lub txim huv tib si rau nws. Tiam sis tus uas nws tsis paub, nws hais tias nws yeej tsis muaj txim, ces Yahshua hais tias nws tsis muaj txim tsis tas yuav zam txim rau nws. Nws twb tsis muaj ib lub txim txhaum ne, yuav ua li cas hais tias zam txim rau nws? Tiam sis qhov tseem ceeb nws tsis paub, nws yeej yog ib tug neeg muaj txim uas nws tsis paub xwb. Yog li ntawd, peb txhua tus noob neej nyob hauv ntiaj teb no peb puav leej muaj txim huv tib si. Txawm yog koj yuav ua qhov kev txhaum loj los yeej yog ib tug neeg muaj txim, koj ho tsis tau ua ib qho kev txhaum li los koj yeej yog neeg muaj txim. Tsis tas peb yuav mus ua ib qho txhaum qhov twg es kom peb muaj ib lub txim es peb thiaj li hais tias, o, kuv yog ib tug neeg tsis dawb tsis huv, yog ib tug neeg tsis ncaj ncees os, kuv muaj txim kuv yuav tsum tau mus ntseeg Yahshua es kom nws thiaj zam kuv lub txim. Tsis yog li ntawd na. Hu ua noob neej yug los rau hauv lub ntiaj teb no lawm ces peb txhua tus muaj txim tag nrho huv tib si. Yog tsis yog li ntawd es muaj qab hau dab tsi Yahshua yuav los hauv ntiaj teb no es yuav los tuag txom nyem qas ntsuav saum tus ntoo ntsia tes saud? Twb yog nws hlub neeg ntiaj teb kawg nkaus li. Vim neeg ntiaj teb muaj ib lub txim rau ntawm txiv Yahweh. Peb lub txim ntawd yog ib lub txim uas ua rau txiv Yahweh chim kawg nkaus rau peb. Lub txim ntawd yog lub txim uas no peb poj koob Adas thiab peb yawm koob Adas thiab peb poj koob Ib nkawd tsis mloog lus, es peb thiaj raug foom tsis zoo. Peb yog nkawd noob, peb yog nkawd roj nkawd ntshav puag thaum ntawd ib tiam dhau ib tiam los txog niaj hnub niam no. Ces peb yeej yog neeg roj ntsha, ces peb yeej yog neeg muaj txim, rau qhov peb poj koob yawm koob raug foom lawm. Ces peb yog lawv cov xeeb leej xeeb ntxwv, peb yog lawv cov noob, yog lawv roj ntsha, ces peb yeej yog neeg muaj txim na. Ces peb thiaj li yuav tsum tau los cuag Yahshua. Es Yahshua cov ntshav uas thaum nws tuag saum tus ntoo ntsia tes, es cov tub rog xuas hmuv mus nkaug nws phab tav es cov ntshav ntws liab vog sis laim cuag dej ntawd na, thiaj li yuav los ntxuav peb tej kev txhaum, ntxuav peb lub txim, es txiv Yahweh thiaj yuav zam rau peb. Es peb cia li los cuag Yahshua, los ntseeg Yahshua, es kom txiv Yahweh thiaj zam txim rau peb. Yog muaj nws leej tub Yahshua, es nws thiaj zam txim rau peb na. Yog tias tsis muaj nws leej tub Yahshua, ces peb noob neej yeej tsis muaj ib qho dab tsi uas yuav los zam tau peb lub txim. Yog li ntawd, peb txhua tug uas peb los ntseeg lawm, peb zoo siab kawg nkaus qhov uas muaj Yahshua los daws peb lub txim lawm na. Txawm yog peb yuav ua txhaum loj txhaum me los peb puav leej yog neeg muaj txim huv tib si. Peb tsis tau ua txhaum li los peb yeej yog neeg muaj txim huv tib si. Peb yuav tsum lees hais tias peb yog neeg muaj txim, mas Yahshua thiaj zam txim rau peb os. Tsis yog hais tias peb tsis tau ua ib yam dab tsi txhaum kev cai li es peb yuav tsis lees peb lub txim, peb yuav tsis lees hais tias peb yog neeg muaj txim li ces luag tus tswv ntawd yuav ua li cas paub zam txim rau koj yog koj twb tsis pom koj qhov txhaum na? Peb txhua tug noob neej puav leej yog neeg muaj txim na, yog peb tsis muaj txim ces peb yeej tsis tuag li. Txiv Yahweh txoj lus hais tias, nuj nqes ntawm txoj kev tuag ces yog dab tsi? Nuj nqes ntawm txoj kev tuag ces twb yog no txoj kev txhaum ntag, peb thiaj tuag ntag. Yog tsis muaj txoj kev txhaum, peb tsis tau ua txhaum rau txiv Yahweh ces peb yeej tsis raug foom ces peb yeej tsis tuag li mos, yog peb tsis tau ua txhaum thiab peb tsis muaj txim na. Yog li ntawd nej txhua tus tsis txhob poob siab. Nej los ntseeg txiv Yahweh thiab Yahshua lawm nej tsis txhob poob siab. Nws yeej zam nej lub txim huv tib si lawm na. Es peb mus saib ib qho ntxiv. Peb mus saib nyob rau ntawm Lukas tshooj 18 nqe 9 mus txog rau nqe 14. Peb saib nyob rau ntawm Lukas tshooj 18 nqe 9 mus txog rau nqe 14 na. Yahshua qhia ib zaj lus piv txwv rau cov neeg uas saib tsis taus lwm tus, thiab lawv khav hais tias lawv yog neeg ncaj ncees. Yahshua hais tias muaj ob tug txiv neej mus thov txiv Yahweh pem lub tuam tsev, ib tug yog cov Farixis, ib tug yog cov neeg sau se. Tus Farixis sawv ntsug rau ib cag thov hais tias, Txiv Yahweh, kuv ua koj tsaug vim kuv zoo tsis thooj li luag tej. Kuv tsis ntshaw ub ntshaw no, kuv yog neeg ncaj ncees, kuv tsis zes luag poj luag sev, thiab kuv zoo tsis thooj li tus niag neeg sau se ntawd. Xya hnub kuv yoo mov ob zaug, thiab tej nyiaj txiag uas kuv khwv tau kuv muab ib feem kaum rau koj. Tiam sis tus neeg sau se sawv ib cag deb tsawv, tsis tsa muag ntsia saum ntuj hlo li. Nws nyuaj siab kawg nkaus, nws ntaus nws hauv siab thiab hais tias, Txiv Yahweh, kuv yog neeg txhaum, thov koj hlub kuv lauj. Yahshua hais tias, Kuv qhia rau nej hais tias, thaum nkawd rov mus tsev, tus sau se yog tus uas ua haum txiv Yahweh siab, tsis yog tus Farixis. Rau qhov tus uas nws khav hais tias nws yog tus uas muaj hwj chim, txiv Yahweh yuav txo tus ntawd lub hwj chim. Tiam sis tus uas nws txo hwj chim, txiv Yahweh yuav pub tus ntawd muaj hwj chim. Yahshua thiaj li hais ib zaj lus piv txwv li no rau lawv mloog na, hais tias muaj ob tug yawg, muaj ob tug txiv neej lossis muaj ob tug yawg, nkawd mus thov txiv Yahweh hauv lub tuam tsev. Nkawd mus thov txiv Yahweh hauv lub tuam tsev. Muaj ib tug yog cov Farixis. Cov Farixis mas lawv yeej khav hais tias lawv yeej yog neeg zoo kawg nkaus. Ho muaj ib tug yog cov neeg sau se uas sawv daws yeej pom tias yog neeg txhaum, neeg muaj txim, neeg txhaum. Yog li ntawd, nkawd thiaj mus thov txiv Yahweh ua ke rau tom lub tuam tsev. Thaum nkawd mus txog tod lawm, tus Farixis nws sawv ntsug ib cag, ho tus uas neeg sau se nws kuj sawv ntsug ib cag thiab nkawd thov txiv Yahweh. Tus Farixis nws thov hais tias, Txiv Yahweh, kuv ua koj tsaug qhov uas no kuv tsis zoo li luag tej. Kuv yeej yog ib tug neeg zoo, kuv tsis muaj txim, kuv tsis tau ua txhaum rau leej twg, kuv tsis zoo li luag tej. Kuv yog neeg ncaj ncees. Ib as thiv twg lossis xya hnub twg mas kuv kam yoo mov ob zaug diam, kuv kam ua kev cai yoo mov ob zaug diam. Mas kuv yog ib tug neeg dawb huv kawg nkaus uas kuv yeej tsis tau ua ib qho txhaum li, thiab tej nyiaj txiag uas kuv mus khwv tau los lawm, kuv muab ib feem kaum puv ntoob pub rau koj. Kuv yeej ntseeg koj npaum li no, kuv muab siab rau ntseeg koj npaum li no, kuv tsis ua txhaum ib qho qhov twg li, kuv yog neeg ncaj ncees. Xya hnub twg kuv kam ua kev cai yoo mov ob zaug diam. Nws thov li ntawd, es kuv li kuv tsis zoo li tus niag neeg txhaum ntawd, tus niag neeg sau se, tus niag neeg txhaum ntawd. Tiam sis tus neeg sau se uas yog tus neeg txhaum ntawd, nws sawv ib cag deb tsawv. Nws nyuaj siab kawg nkaus li, nws paub tias nws yog ib tug neeg txhaum, neeg muaj txim. Nws ua ib tug me ntshaus ntsho, nws nyuaj siab kawg nkaus. Nws twb tsis muaj cuab kav tsa taub hau ntsia saum ntuj es thov txiv Yahweh li. Nws thov txiv Yahweh nyo hau nyem li no rau hauv, es nws hais rau txiv Yahweh hais tias, Txiv Yahweh, kuv yog neeg txhaum, kuv yeej ua tsis tau zoo, kuv yog neeg txhaum, Thov koj hlub kuv, thov koj zam txim rau kuv. Yahsuas thiaj li hais rau lawv hais tias, ob tug ntawm no tus twg yog tus uas ua haum txiv Yahweh siab dua? Yog tus sau se no na, tus sau se yog tus ua haum txiv Yahweh siab dua, rau qhov nws yeej paub tias nws yog neeg txhaum, nws ntsoos ntsoos thiab nws txhawj txhawj kawg nkaus li. Nws nyo hau nyem rau hauv, nws thov txiv Yahweh tu siab quas lag, ua li Hmoob lawv hais tu siab quas lag, hais rau txiv Yahweh hais tias, Txiv Yahweh, thov koj zam txim rau kuv lauj, kuv yog neeg txhaum. Ho tus uas nws tias nws tsis muaj txhaum mas nws thov mas nws thov muaj plhus ntxiag, mas nws tseem hais lus yam saib tsis taus tus neeg uas no sau se ntawd thiab. Yog nws ua li ntawd mas nws haj yam muaj lub txim loj, yog kuv xav na, rau qhov nws tsis thov txiv Yahweh twj ywm xwb, ho nws pom tus sau se tuaj nyob ntawd thiab ces nws txawm thov li ntawd hais saib tsis taus tus ntawd. Qhov ntawd twb yog qhov uas yus nim khav hais tias yus mas ua zoo kawg nkaus mas yus mas yuav yoo mov thiab ua kom haum txiv Yahweh siab thiab yus mas tsis txhob ua ib qho txhaum kiag li no, tiam sis mas yus lub qhov ncauj twb hais lus tsis zoo lawm ne. Yus lub qhov ncauj twb hais lus tsis zoo rau lwm tus lawm, ces qhov ntawd twb yog yus ua txhaum lawm ntag. Muaj ib nqe Yahsuas hais tias, yog koj hu koj ib tug kwv tij twg hais tias niag neeg ruam no ces koj twb muaj lub txim loj npaum nkaus li ib tug tib neeg uas muaj lub txim tua neeg lawm no na. Yahsuas hais li ntawd lauj. Yog li ntawd, yog yus twb hais lus li ntawd saib tsis taus txob thuam lwm tus lawm no yus kuj yog ib tug neeg uas muaj txim es yus tseem tsis lees yus lub txim thiab yus tseem tias yus li yus yog ib tug neeg zoo kawg nkaus thiab. Peb yuav txeev ua zoo npaum li cas, peb yuav hais tias peb tsis no tua neeg los peb lub qhov ncauj hais cov lus phem phem tuaj ua rau lwm tus mob siab, ces twb yog peb tua neeg lawm. Rau qhov peb tsis tau nqa ib rab phom mus tua leej twg, tiam sis peb lub qhov ncauj yog rab ntaj, yog peb cov lus yog ib rab ntaj uas tawm hauv peb lub qhov ncauj tuaj es mus hlais tib neeg nplooj siab. Mob kawg nkaus li uas tsis muaj ib yam dab tsi yuav kho tau, ua rau luag chim kawg nkaus, ua rau luag ua tsis tau li cas rau yus, mob luag siab kawg nkaus. Qhov ntawd twb yog peb tua neeg ntag, peb tsis yog tua lawv ntawm sab no lub cev ntaj ntsug uas kom tib neeg pom es ntshav liab vog lossis ua rau lawv tuag, tiam sis peb hlais lawv nplooj siab ua rau lawv mob kawg nkaus li, lawv mas tshuav tuag xwb. Qhov ntawd twb yog peb tua neeg ntag tiam sis peb tsis paub. Yog li ntawd peb yuav tsum ceev faj, peb txhob hais tej lus mob mob rau lwm tus. Tej thaum muaj tej tus tib neeg mas nws hais lus zoo zoo kawg, nws hais lus mos mos muag muag kawg, tiam sis mas no nws cov ncauj lus ntawd nws hais tuaj mas nws hais mob kawg nkaus rau lwm tus tib neeg. Yog li ntawd peb txhob ua li ntawd. Peb txhob ua li ntawd na. Peb lo lus ntawd twb mus ua rau lawv raug mob lawm, tiam sis peb yeej tsis paub li, lossis txawm yog peb paub los peb yeej tias tsis khe li. Nws ces nyuam qhuav ntxim kuv hais li ntawd rau nws xwb. Es peb txhob ua li ntawd. Yog li ntawd, Yahsuas thiaj li hais tias tus tib neeg uas nws thov txiv Yahweh kom txiv Yahweh zam txim rau nws, lossis nws lees nws lub txim, es nws hais tias nws yog ib tug tib neeg txhaum. Yahsuas hais ib yam li tus uas nws hais rau tus sau se ntawd. Yog ua li ntawd ces thiaj li yog tus neeg uas txiv Yahweh thiaj li yuav zam txim rau nws na. Peb txhua tus peb thov txiv Yahweh, peb yuav tsum thov li tus ntawd thov: Txiv Yahweh, thov koj zam txim rau kuv lauj. Ntshe muaj ntau zaus kuv twb ua tsis haum koj lub siab lawm, tiam sis thov koj zam txim rau kuv. Es peb yuav tsum thov kom nws zam txim rau peb. Qhov ntawd ces yog zoo li ntawd na. Es peb mus saib ib qho ntxiv thiab nyob rau ntawm no, Matiyahus tshooj 5 nqe 3 hais li no na. Nqe 3 hais tias, tus uas paub hais tias nws ua tsis tau nws lub neej raws li txiv Yahweh lub siab nyiam, tus ntawd tau koob hmoov, rau qhov txiv Yahweh twb los kav nws lub siab lawm. Tus uas paub hais tias nws ua tsis tau nws lub neej raws li txiv Yahweh lub siab nyiam yog li cas? Muaj ib tug tib neeg nws tsis to taub, nws tsis to taub, nws hais, nws to taub lo nqe no yuam kev, nws los nyeem xwb nws tsis to taub. Tus uas paub hais tias nws ua tsis tau nws lub neej raws li txiv Yahweh lub siab nyiam, tus ntawd twb tau koob hmoov, rau qhov txiv Yahweh twb los kav nws lub siab lawm. Nws hais li no tas, nws hais tias, yus yeej paub hais tias yus ua tsis tau haum txiv Yahweh lub siab. Yog yus paub hais tias yus ua tsis tau haum txiv Yahweh lub siab no ces tus tib neeg uas nws ua tsis tau zoo thiab nws ua tsis haum txiv Yahweh lub siab ces tus ntawd ces txiv Yahweh twb los kav nws lub siab lawm ntag no. Nws hais ncaj ncaj li nqe no xwb. Tiam sis yog nej muab tib zoo nyeem thiab nej ua tib zoo xav mas nws hais txawv ntawd os. Nws hais txawv ntawd, kuv to taub mas to taub txawv ntawd. Cia kuv hais rau nej mloog saib puas yog li qhov nej to taub. Tus uas paub hais tias nws ua tsis tau haum txiv Yahweh, nws ua tsis tau nws lub neej raws li txiv Yahweh lub siab nyiam, tus ntawd nws tau koob hmoov rau qhov txiv Yahweh twb los kav nws lub siab lawm. Rau qhov nws ua tsis tau haum txiv Yahweh lub siab mas nws nyuaj siab kawg nkaus li na. Qhov kuv to taub, kuv paub hais tias ua li cas kuv pheej ua tsis tau haum txiv Yahweh lub siab, ua cas kuv pheej ua tsis tau kuv lub neej zoo kom haum txiv Yahweh lub siab. Kuv yeej xav kom kuv ua zoo tas li xwb, tiam sis ua cas tos nws kuv txawm siv ua kiag ib qho tsis zoo lawm. Ua cas kuv ua tsis tau siab ntev, ib pliag ntshis xwb kuv txawm siv hais kiag tau ib lo lus phem lawm rau lwm tus lawm. Ua cas ib pliag ntshis kuv txawm siv ua li no lawm? Ua cas kuv yuav nyuaj siab luaj rau kuv tej kev txhaum lauj? Hnub no kuv ua tsis zoo lawm, kuv xav hais tias thov txiv Yahweh zam txim rau kuv, tag kis kuv yuav pib ua dua, kuv yuav ua kom zoo. Ib hnub saib kuv puas ua tau ib qho zoo, tiam sis hnub twg los nyob qhov qub. Koj twb tias koj yuav ua zoo kawg nkaus, tiam sis ua siab ntev thiab ua zoo kawg nkaus, tiam sis ib ntsis no uas yus tej me tub me nyuam ua tej yam dab tsi puas lauj, lossis li cas xwb ces yus lub siab txawm siv npau taws vog lauj. Yus lub siab luv luv txawm siv npau taws vog, yus siv cem lawv lauj. Lossis yus tsav tsheb taug kev, muaj tej tib neeg tsav tsheb los rau ntawm yus ib sab es qheb qhov rais cem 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 yus es yus tsis thov txiv Yahweh foom koob hmoov rau lawv ho yus tseem cem nws rov qab thiab. Rau qhov yus npau taws ib pliag yus mam li xav tias ua cas es kuv txawm siv hais li ntawd rau tus ntawd thiab lauj. Es cas kuv nyuaj siab luaj, cas kuv pheej ua tsis tau zoo. Tus uas nws paub hais tias ua li cas nws pheej ua tsis tau nws lub neej kom zoo thiab kom haum txiv Yahweh lub siab nyiam, es nws niaj hnub nyuaj siab rau nws tej kev uas nws ua tsis zoo ntawd, tus ntawd nws tau koob hmoov rau qhov nws niaj hnub txhawj txog hais tias ua cas thiab nws paub tias cas kuv pheej ua tsis tau zoo. Tus ntawd nws tau koob hmoov na. Tiam sis tus uas nws txhob txwm mus ua, nws xav hais tias nqe no hais no ces nws ua tsis zoo los kav liam, kuv yeej paub tias kuv ua tsis zoo, tiam sis txiv Yahweh mam li zam txim rau kuv thiab txiv Yahweh mam foom koob hmoov rau kuv li nqe ntawd xwb no ces, es nws tas zog ua tsis zoo ces tsis yog na. Peb to taub yuam kev mus rau ib seem los. Nej puas to taub puas yog li kuv hais thiab? Ces nqe 5 hais no hais tias, tus uas txo hwj chim, tus ntawd tau koob hmoov. Nws yuav tau tej uas txiv Yahweh cog lus tseg hais tias txiv Yahweh yuav muab rau nws. Tus uas txo hwj chim no na, tus tib neeg uas nws txo txo hwj chim mas txawm yog nws yog ib tug neeg uas ntse, los nws tsis tsab ntse, nws txo txo hwj chim. Nws hais lus rau leej twg los nws tsis xav hais tias nws yog ib tug neeg ntse ces nws yuav no hais saib tsis taus luag. Tiam sis nws txawm yog ib tug neeg ntse los nws hais lus rau tej tib neeg mas nws hais zoo zoo thiab nws txo txo hwj chim. Nws ua zoo nkaus ib tug tib neeg no, nws txo nws lub hwj chim los kom haum lawv, hais lus kom haum lawv txhua tus. Tus tib neeg uas nws txo hwj chim, tus ntawd nws tau koob hmoov na. Tus tib neeg uas nws tsa tsa hwj chim es nws ib nyuag txawj ntse zog xwb, nws tsa tsa hwj chim ua li lawv ib txhia hais tsa tsa ntswg siab siab no, kuv tsis paub qhov tsa ntswg siab tab sis lawv ib txhia hais li ntawd na. Nws tsa tsa hwj chim. Tsuav yus ib nyuag txawj ntse me ntsis thiab yus tau ua ib teg nyuag num loj me ntsis, yus tau ua ib qho nyuag laj kam siab es no, tau ua ib teg num loj zog me ntsis thiab ua ib qho nyuag laj kam zoo me ntsis thiab, ces luag tej uas nyob qhab qes uas neeg no tsis muaj kiaj tsis muaj meej mom dab tsi, lossis neeg tsis paub tsi li los hais lus rau yus ces yus teb puag tom qhov ntswg rau lawv thiab, yus twb tsis ntsia lawv. Yog yus ua li ntawd ces yus tsis no ua, yog yus ua li ntawd ces yus tsis tau koob hmoov. Yog li ntawd peb yog tus ntseeg txiv Yahweh thiab Yahshua lawm ces peb yuav tsum yog ib tug neeg uas txo hwj chim na, peb yuav tsum txo hwj chim es peb thiaj tau koob hmoov thiab thiaj li yuav tau tej uas txiv Yahweh cog lus tseg hais tias nws yuav muab rau peb. Nqe 6 hais tias, tus uas xav ua raws li txiv Yahweh lub siab nyiam heev dua li lwm yam huv tib si, tus ntawd tau koob hmoov. Txiv Yahweh yuav muab rau tus ntawd kom txaus nkaus li nws lub siab xav yuav. Tus uas nws xav ua raws li txiv Yahweh lub siab nyiam heev dua li lwm yam huv tib si no na. Yog li ntawd peb yeej xav ua, peb leej twg los peb yeej xav ua, kuv yeej ntseeg tau li ntawd thiab kuv yeej paub hais tias cov uas nws muab muab siab rau ntseeg na, mas nws yeej xav ua kom ua no raws li txiv Yahweh lub siab heev dua li lwm yam tag nrho huv tib si. Tiam sis qhov uas nws pheej ua tsis tau ntawd yog vim peb tseem yog neeg nqaij tawv, peb tseem nyob rau lub ntiaj teb no, peb tseem yuav mus khwv noj khwv haus, peb thiaj pheej ua tsis tau haum txiv Yahweh lub siab tas li. Peb thiaj ua tsis tau siab ntev thiab peb thiaj ua tsis tau haum txiv Yahweh lub siab tas li. Yeej yog ib qho nyuaj kawg nkaus li. Xyov yuav ua li cas peb thiaj li yuav ua tau kom haum txiv Yahweh lub siab tas li. Tsis paub hais ua li cas li lauj. Ces peb cia li khaws rov qab los nyuaj siab lawm ces peb cia li thov txiv Yahweh nkaus xwb. Thaum tsaus ntuj peb pw, ces peb thov txiv Yahweh thiab Yahshua li no hais tias, hnub no koj pub peb txhua tus muaj txoj sia nyob ib hnub dhau los, es koj tsom kwm peb txhua txoj hau kev peb mus, es peb rov los txog vaj txog tsev. Koj pub peb txhua tus muaj lub neej muaj txoj sia nyob kaj siab lug, pub rau peb muaj noj muaj haus, es lub sij hawm no tsaus ntuj lawm peb yuav pw, es thov koj nrog nraim peb, es koj pab peb thaum peb pw tsaug zog lawm. Koj rhuav tshem ib puas tsav yam kev phem tsis zoo dab Ntxwg Nyoog lub hwj chim thiab koj nrog nraim peb, es kom peb pw kaj siab lug tag kis peb sawv rov los pom lub ntuj lub ntiaj teb. Thaum peb yuav pw ces peb thov li ntawd. Tag kis peb sawv los ces peb thov Yahshua tias ua tsaug uas koj pab rau peb, koj tseem pub peb muaj txoj sia, es peb pw ib hmo kaj ntug sawv rov qab los pom lub ntuj lub ntiaj teb thiab, peb ua koj tsaug. Es peb tsuas yog thov txiv Yahweh li ntawd tas li xwb. Es mus ib hnub hauj lwm los, ces lub siab tsis tiaj tsis tus lawm lauj, mus khwv khwv ib hnub sab sab los lub siab tsis tus ces thov txiv Yahweh tias, Txiv Yahweh, thov koj zam txim rau kuv lauj. Txawm yog hnub no kuv ua yam twg tsis zoo thiab tsis haum koj siab los thov koj zam txim rau kuv. Es ib hnub lawm ces yus yeej paub tias txawm yog yus tsis tau ua ib qho dab tsi li los yus paub lawm tias ib hnub no tej zaum kuv yeej ua tau tsis haum txiv Yaj Vem siab lawm ces thov txiv Yaj Vem zam txim rau yus. Es peb ua li ntawd xwb, es peb ntseeg txiv Yaj Vem Yaj Suas, peb rau rau siab ntseeg nws thiab peb ua li ntawd xwb, ces txiv Yaj Vem yeej yuav zam txim rau peb. Thiab peb ua li tus neeg sau se ntawd, es txo peb lub hwj chim es thov txiv Yaj Vem, es yeej lees tias peb yog neeg txog neeg txhaum, ces txiv Yaj Vem yuav zam txim rau peb na. Es peb tsis txhob ua li tus neeg Farixis ntawd es nws hais tias nws tsis muaj txim no na, peb txhob ua li ntawd. Peb yuav tsum nco ntsoov hais tias peb yog neeg muaj txim. Es hais lo lus no coj los txhawb peb txhua tus lub siab, txhawb peb txhua tus txoj kev ntseeg, txhawb peb lub siab lub ntsws, kom peb muaj kev cia siab hais tias peb yuav tsum zoo li tus tib neeg uas muaj txim ntawd. Es tus tib neeg ntawd nws yeej hais tias nws yog tus muaj txim. Peb yuav tsum thov txiv Yaj Vem li ntawd. Yog peb nco ntsoov hais tias txiv Yaj Vem, thov koj zam txim rau kuv lauj, kuv yeej yog neeg muaj txim no ib yam li tus ntawd ces txiv Yaj Vem yeej yuav zam peb lub txim na. Hais li no rau peb txhua tus, es peb yuav tsum muab siab rau ntseeg. Nej tsis txhob xav tias, o, cas hnub no kuv tos nws es kuv ua kiag qhov no lauj, lossis tos nws kuv hais kiag no rau tus no lauj, es zoo li kuv no xwb ces ntshe tsis muaj hnub es txiv Yaj Vem yuav yuav kuv li lauj. Es koj cia li muab qhov ntawd coj los ua ib qho rau koj poob siab es koj cia li tsis muaj txoj kev cia siab rau txiv Yaj Vem li lawm, koj cia li ua rau koj tus kheej poob kev ntseeg. Es thaum ntej koj hais tau ib lo lus tsis zoo rau lwm tus xwb, ces koj tsis txawj los thov txiv Yaj Vem tias thov koj zam txim kuv lauj no, thiab koj tsis muaj qhov kev cia siab hais tias kuv yeej yog neeg txog neeg txhaum, es kuv yeej ua tsis tau zoo li, es kuv yeej yuav vam khom Yaj Suam li no mus tag kuv sim neej li no, es koj tsis muaj qhov kev cia siab li ntawd, koj cia li muab qhov ntawd coj los ua ib qho hais tias kuv ces yeej ua tsis tau zoo li os, ntshe Yaj Suam yeej tsis yuav kuv no ces koj cia li ib ntsis dab Ntxwg Nyoog cia li muab qhov ntawd los ntxias kiag koj lossis ntxig kiag rau koj lub hlwb ces koj cia li tso Yaj Suam tseg ces koj cia li hais tias kuv ces tsis zoo li, tsis tas ua zoo li. Ib yam li uas no kuv hnov lawv hais ib qho hais tias muaj ib tug no neeg nws hnav tau ib ce khaub ncaws dawb no yom, hnav tau ib ce khaub ncaws dawb es nws twb ntshai ntshai tsam lo av, es nws mus kev nws mam mam mus ua nchiav taw mus es maim maim kom txhob lo av, tab sis mas ua cas nws tseem pleem ko taw ntog es nws cia li ua nws cev khaub ncaws ntawd lo av tas ces nws npau taws ces nws cia li tsis khe mam mam mus, es yoog yoog nws tus kheej mam mam mus ho nws cia li plos tsuag tsuag hauv cov niag pas av plig plog plig plog plig plog plig plog tsis khe li os, kuv cev khaub ncaws twb lo av tas lawm, plig plog plig plog plig plog mus ces nws lo av tag. Zoo li ntawd na. Peb yeej paub tias peb yog neeg txhaum, peb ua tsis tau haum txiv Yaj Vem siab, tiam sis peb niaj hnub nco ntsoov los thov nws ces nws yeej yuav zam txim rau peb. Tsis yog yus txhob txwm mus ua, yog yus yeej txhob txwm mus ua, yus yeej hais tias kuv tsis khe li no es yus txhob txwm mus ua lawm es yus yeej tsis quav ntsej txog txiv Yaj Vem thiab Yaj Suam li, yus tsis quav ntsej thov nws li lawm, yus tsis khe li lawm, yus cia li ua neeg phem mus li lawm mas qhov ntawd mas nws tsis zam txim rau yus na. Tiam sis yog yus paub tias yus yog neeg txhaum, yus yog neeg muaj txim, thov koj zam txim rau kuv, ces nws yeej yuav zam txim rau peb xwb os na. Es kuv hnub no kuv muab txiv Yaj Vem txoj lus hnub no coj los no txhawb peb txhua tus lub siab lub ntsws, coj los pab peb kom peb muaj txoj kev cia siab rau Yaj Suam thiab peb muaj txoj kev ntseeg ruaj khov rau ntawm Yaj Suam hais tias nws yeej yuav pab peb, nws yeej yuav zam txim rau peb no na. Es thov kom txoj lus hnub no txhawb tau peb txhua tus lub siab txoj kev ntseeg. Es ua tsaug rau nej txhua tus uas nej los mloog zaj no hnub no thiab. Nyob zoo nej sawv daws na, peb mam sib ntsib dua lwm zaus.